Já, þá bara að sækja gauja. Gauji myndi að gauja. Já, ok. Fólk gleymir ekki páskaeggjunni sinni í þessari ferð. Og dóti vikunar er Dalstöð. Við erum að tala um það. Páskaeggjunnar Grétu er í öryggisbelti í þaðinni. Sól á Akureyri. Vaknaður. Já. Gleraugu dagsins. Ekki. Einhvers konar baðlaug. Já, þetta hvað. Sorry. Bara Goðafoss aftur. Ég skilur bara ég. Þetta er. Nú sjáum við mig hérna að vera að vlogga. Svona lít ég út þegar ég að tala við sjálfum mig hérna. Það nú bara þannig. Út að labba. Leðilt verið í bænum en gott verið hér. Já, var gott verið það. Það er hann að enda niður í bæ. Kaupa skó. Fólk að drepast og kulda. Ég held ég hafi pantað leigubíl frá Reykjavík. Sjá þetta lið maður. Þetta er TikTok sem sagt. Þetta er TikTok sem er að kenna okkur þetta. Ég veit ekki nefna í einna purpose review. Nennir eitthvað að koma í þess að play hérna?
Kaupa gos fyrir kvöldmáltíð. Páska dagur geti allt verið lokað. Þetta sé ein búðum. Fundin og er opin. Tada. Skrítið að vera að kera hérna á páska dag á Akureyri. Það bara eins og sé ekki. Svo bara partyferð. Skemmtileg partyferð.